Koila no lamsobo jotono no sini kokborok explain video YouTube channel o norokni bagui kokborok bai belai nangkukmani video tubui faika. TIPRA DC hapang bai luajijak TIPRA Idol Season 2 Great FiNALE bwswkangni kokti salni 23 salmarini March talni 2 hai 25 salmarini sarik sanjani damdok tammani jorao TIPRA Idol Season 2 Great FiNALE songjaknai thai hinkhe motor stand ground khumulungo puilao GT naino rijaknai 2 lakh rang tei brand new scooty khungjak tei second o rijaknai 1 lakh rang tei third o rijaknai 50,000 rang belai no koktwma kaham norok joto thangui naidi ang nijibo mankhe thangnai hinkhe norokle bo borokno support khai kuk sabaidi।